Ngcono uzihambele njengeqhude ngoba ukukhombisa kuyakwehlula. Mntwana, mntwanami, ngcono uzihambele njengeqhude ngoba ukukhombisa kuyakwehlula. Mntwana, mntanami, ngcono uzihambele njengeqhude ngoba ukukhombisa kuyakwehlula. Mntwana, mntanami, ngcono uzihambele njengeqhude ngoba ukukhombisa kuyakwehlula. Zwana wemjida, usukusifaka ihlazo, wehlule kukushela, thathe njani uligwala, asifuni magwababa, ususichithela isithunzi, sumbelume enkulu, kanti yini indaba? Dala shaywa le ngoma, kanti awuyizwisisi, chophelela kokukhona, vuka nawe maqandeni, phela ubono kungcono, bengithi ngiyadlala, bekukhona othintekayo, zwana wena othintekayo, cela uye kubugwala, sofungela yona ingcosi, ngobugwala yikhwiphi, ihwiphi, igwababa, ubugwala, ukwesaba, ukwesaba ogeli. Zwana wemjida, musukusifaka ihlazo, wehlule kukushela, uthathe njani uligwala, asifuni magwababa, mususichithela isithunzi man, shu. Sona mntanami, ngcono uzihambele njengeqhude ngoba ukukhombisa kuyakwehlula. Sona mntanami, ngcono uzihambele njengeqhude ngoba ukukhombisa kuyakwehlula. Mntanami, ngcono uzihambele njengeqhude ngoba ukukhombisa kuyakwehlula. Sona mntanami, ngcono uzihambele njengeqhude ngoba ukukhombisa kuyakwehlula. Zwana wemjida, usukusifaka ihlazo, wehlule kukushela, thathe njani uligwala, asifuni magwababa, ususichithela isithunzi, sumbelume enkulu, kanti yini indaba? Dala shaywa le ngoma, kanti awuyizwisisi, chophelela kokukhona, vuka nawe maqandeni, phela ubono kungcono, bengithi ngiyadlala, bekukhona othintekayo, zwana wena othintekayo, cela uye kubugwala, sofungela yona ingcosi, ngobugwala yikhwiphi, ihwiphi, ubugwala, ukwesaba, ukwesaba ogeli. Zwana mntanami, ngcono uzihambele njengeqhude ngoba ukukhombisa kuyakwehlula. Zwana mntanami, ngcono uzihambele njengeqhude ngoba ukukhombisa kuyakwehlula. Guys, lisayikhumbula le ngoma? Awube ngemali namhla irapile, hayi, ningayithathi serious, kodwa otherwise lani liyakwazi maningi amakhwiphi abalamagwababa abangaki la.